Te voy a mostrar 6 efectos de sonido que van a mejorar todos tus videos en redes sociales. El primero de todos es el click. Se usa sobre todo cuando hay que seleccionar cosas o poner un título. Segundo y el más famoso, el swoosh. Normalmente se usa para transiciones o agregar movimiento, pero también se puede usar para títulos o lower third. Tercero, shutter effect o flash. Se usa para transiciones o también para algún efecto para fotos. Número 4 tenemos a la campana o bell en inglés. Se usa para cuando algo es positivo o correcto. ¿Es correcto? Quinto, el sonido del pop. Súper bien para hacer aparecer imágenes o subtítulos. Si te gustó este video, seguime para mantenerme en tu algoritmo.